Hiche tarik 5 ni Sunday ni, nilhah lang amaho hi pung 3 langa hung lhung oi tan. Keihon kana het lou vang uva hi. Hiche ka uicha Jeki le Chalpu hin, Letu sah lang Lendo sah lam na hi ahap hap ji hon. Keihon imacha kana geldoh lou. Vang chi pen an kei nam khat lang vang chun alungthim them kahet hin. Uicha lungthim kahet a chu kaga vet lhih ding avang chu kei in kap kha mai thei. An kei kana um lou se a khulai leng kache kahung kile le. Hun na kai chai chen hun kai hung kikhen u. Kei jong in a kalhun a, kavon kakisut a, toka se kichen a. Von ma ga peng kating, ipi ham ga bol ding kati le, light set kahet pa Leitu light hi kasem. Kasem jong ga suhtoh a kai le, kaga kun lhah ta le, kangai phlep don ta, kaluchang ta, meichang hung leng pang an ti chu kei chun. Ka light sem chu current cha hung pohkeh tam tia hi kalah le. Meichang meithal kinei phat na hi. Kakun lhah a kalhai lut le chahsanga, kanu chahsanga ana um. Kachanu hi Leitun manga kichim, anao aneo cha khat. Khosunga minthang chanu neo khat tan kichim han. Ala meithal thum vei li vei hung gin jom phat na hi kei hin. Insunga kona kahung chop don kanu toh lai hi. Toh man le, lai lei toh kamat sang lai ta lai hi, hu juang ba phat na chu. Akiop jong chun pan tam kido tam mai phat na hi. Katoupi kit, katou kit hon le, thei talou. Chomcha jou a hi, kei kachalpang lai hi, an hit kha chu, kahet ai vang chu. Pathen jal a han lou a chu kadimsah da. Kanu vin, ikap kha tauve ti phat kavet le mal chung lai ta hi, len pi ta le lha phat na hi. Amun a thi den sanga ijam le ta. Jam le toh la kijam le. Insah cham imu chet ding. Phat chu lai bang chin chin kajui hon a, ali a hi. Lai bathroom a kachop lut pa, bathroom a ali a kona nu la kakum lha pi a. Ta chu, nao hi langa kona kasuh jam chu. Amaho hin, insah phei a mun thum a pang uva hon dang ma hon, in vel lha loi. Lai chunga pang del loi, kei insah hoi pang den u. Hon sah lang hin vel lha loi, langa ho in hal ding a hin del phei u. Langa vohcha an kap lih pau. Ta chu noi langa hi Minthang le Helal hin. Kal tu sa chu an tou kap le, ta chu in hal ho hi. Ki uva tou jam. Langa ho sapun tom lang ko khat an kap kit le. Ahivang a chu meithal chu ging ging jeng keini kajam san noi a ho. Ol ol a ma kisu uva che thei talou. Ol ol a kapui su lai panga khu song len ta ham ta panga chu. Katou hon le. Thangneo le Hegu hin, noi la sepai sap pa hi asen hon. Meithal kap le, in na bol tal le, in hal, in kata hon ti hon kajah kit phat na hi. Sepai hin tou kap ji kitoh chet kit hi phat na chu hon kap mo le boi de tai. Ta songpi pang asa lang kai a kakiselpi kit na kom hon. Ta chu mang taona kaman hon a. Kakisel hon a ta chu. Noi la sepai hin tou kap mo. Che jang chu chung na meithal kap ho chu. Ging ging na lai. Che bou noi kalen lha gei hi. In hi kap na lai. In a kona hung val ron lang kap chu kachung hon hung leng hon chu kaja. Ale lai kam pen a kavohcha an kap kha kaja. Koi an ti an pen. Hung vohcha kap kha tai kati. Jong chu kive thei lou. Ta chu kun doi la kakisel hon le. In kata. In chu abon a katai tia kagel ta. Ale. Chomkhat jou a hi Thangneo hin. He nou, he pou, ta in ko hon. Hoi kati a ja thei talou. Ati ja pesa mang, a ko vai ko, ni ve tho ko ja han lou. Achaina chu ko, o he ko ta ma, kale ko, he ko ke sa Thangneo o chu. Ta sepai hung te hung don tan ti phat na. Kang kang la se ko in tama kong kal doh han. Sepai dimset ta, sepai la kona kap kit. Ta chu bomb an kap kap phat chu sepai hung lhun phat uva hi. Kong pot doh han le. Nu chu lai bou kale la la, tina chu melset phat chu pon be kasa kei a kakan pe a. Ta chu kapui suh a, kan pui doh le Thangneo in ama chu. Apu a, noi apu, apu suh pai pai le kei hin. Langa in jong kot, nu se kha le kimo da lai chu kalhai tou a kot ho kaga vet, vohcha kaga vet. Ipi ham kaga vet na cha chu. Nao them hi chang an lhai suh sepai kan lhai lut chu. Kholanga chu ana kap dan chu kanu le kapa thi tai. Amani jong kei thi lang phai ding ti ana kap chu. Nupi ho cha ho cha na po na te. Ama chu holai kaga valut kit le. Kei mu phat chu ti kan tin chi uva chu. Langa dang dang ho chu koi kim phat uva chu. A sepai hon chung langa bomb akap u te lai hom phat uva chu. Kahung kaldoh kit nauva, ipi ham ta chu, alanga dammo teni, kalhun kamu jong kakimu to to, sepai na po man lhai bai pai le. Imacha phone jong po man talou. Hitia chu kikimu thei talou, tu jingkal na chu na kihoudoh bang phone jani kani kithot jani na ma thot lhut. Hitia chu, thina thei dinmun mong mong, goju bang jeng meichang lah a Pathen eihoidoh pau chu Pathen kathangvah behseh a. Tuni houbung mipi ho koi koi, lhang lamkai ho, KKL hon lang, Kuki Inpi Unit 3 hon lang, houbung houbung a thing hung vil ho, khumin a hung vil ho, keima personal a kithopina damlouna tong khan u hung vil ho jouse chunga kipa thu kasei. Pathen in phatthei boh soh kei le namu jong Pathen in eiumpi jing tahen ti chu kasei nom e. Kei kahile, kamin Minthang ahin, Thingkhongjang a hi pastor na kum phabep pi kana toh ahin, hiche tukum 2026 ma dinga hi pastor na kana ngah a, naote khat apo a cha keini hi chowkidar a kapan lhon ahin, hiche Naga hon hung attack nau nikho hi Sunday nikho ahin, pon kai kikhen khen a hi, hitia hi hetman louva, khosung hi tha chimitna chongle khosung halvam jing dinga ihung got u ahin. Hiche na dinga hin pon kai kikhen pung minute 5 jong lhing louva, hiti tabang thilsoh hung um ahi jeh chun, melmate in ihung attack phat uvin, hiche in hi ana kalha tan, hiche in a um chate ni ahin, chule inneipi ahin, hiche in a um chu keiho li kahiuvin. Ale, chate li hi boarding a um, hostel a um ahiuvin. Adang se in a ka um lai uva hi, hiti chan geiya melmaten khosung ahin lo uva, bomb le meichang a ihin nokhum jing phat uva hi, hiche in hi ana eina halthah peh u ahin. Ahin vangphat umtah in khosung miho a kona lethuh theijin, akilethuh phat na, adang ho vang hi khatcha akitong kha pon, hiche in vang hi asunga thil le lo, lekha poimo henlang, chule thil le lo, nei le gou jouse khatcha ladoh man lou hel a hi, hiche in hi ana kalha ahi. Kei in kihal lha hi 93 kum hin Phaibung langa khatvei ana kihal lha in, 95 kum a ana kihal lha kit in. Ahin tu hin hiche lai Thingkhongjang khomun a hi athum vei channa ahi, hiche lai in hi eina hal lhah peh kit u ahi. Vangsetna chunga pan hin la ho jouse chunga kipa thu kahin seijin, chujongle amun tah a hin del lhung jou lou, mun tina houbung mite ho taona a pan hin la ho, chujongle amun a tha le junga pan hin la ho jouse nabonchakei chung uva kakipana sei jou lou kahin phong in ahi. Talou ding hijongleng, tu jingkah le nao hin ihung pem in. Goju toh, dai kei toh, chilang hi kache nom hi e kati le. I ye ni nache hi te ni min he go ben thupi tah a nahung pem a ti. Ani chongte ho damlou ho hung mu ding jong kanom in, nakho hung mu ding jong chu kanom nai hi vangin. Ahung lhun ding chu kangap lel khe in hung vang in, kovin amaho jal in jong, amaho chunga kipa thu kahin phong in, naho jong boi lheh jongle hen athi ama um hel a, akisoh a ho, kisoh a jongle hen damsel a kimuto thei a le in Pa Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi e.